et palun esimene võistlus, me viskame Mustane koosest korvi, on kolme punkti viskevõistlus ja ma paluks kõik seitse osalejad võtta palun siia. Meil on siis, ma loen nüüd õiet ette, on Sulevist on kuiv, Forwardsist on haum, siis on lakidest on kuusme, jah. Erres ka viimsist rang, jah, õige. Ja Unt, Pelgulinnast Koopist Pärnpuu ja Eurofastelsist Rohtmets. Aga ilusad, esiteks ta see kõige rohkem tabas ja ka ja selgelt viskas kõige rohkem ka peale, üle 30, ehk 31. Hurraa! We'll be right back.
enam kui pika puuga, Euroopa aastat, palun kõik suurusid.